Jumpa lagi sahabatku, hari ini kita berada di latihan rutin lomba burung kicau murai yang ada di Kota Kediri, tepatnya di Kelurahan Tamanan, Kota Kediri, atau yang disebut dengan markas Go Ijo IC. Hari ini suasana sangat ramai, semoga kita terhibur. Sukses selalu, salam silaturahmi, salam kicau mania. Semoga sukses bersama.